Mangkèn nèka nya'-kabânnya'an ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi, ta' akanca'a mon ta' ngasèllaghi. Iyâ, mon parappa'na ghi' andi' pèssè. Kan la ta' andi' pèssè, pas parawanna adâ', "Dhu, ya Allah, pas mèra, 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 pas aporo, pas, adhu, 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 la, la. La, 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 kala', la, kala' bâdâna bhâi. La, rabât biyasa bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' semakin sederhana, semakin tidak ribet, loh. Semakin sederhana, semakin tidak ribet. Embiyan nèka mon semakin tidak sederhana, memilih yang tèngghi, makè HP bhâi, ngala' sè palèng larang, embiyan. Cara operasinya jân malarang. Rè apa, dâ' remma? Wah, temmo la monyè. Monyè ommi apa polè rèya? Coba nyarè sè sederhana, la pokok sè penting, la kènèng pècè'. Makin kodhung. Semakin kodhung nga' nèka, semakin ribet. Sè mentel la. Sè padâ iyâ. Sè padâ iyâ. Entar pangajiân bânnè ngèdingngaghi pangajiân, la jârèya beccè' polè. Ngala'-ngala' HP sapa sakè' beccè' polè. Coba mon sè po-seppo panèka. Sè kalobungan, crat. Lah, nang-nang deh. La ta' cè'-meccè'. La èserodungngaghi. Crat. Mayu sè berangkat, ah. Ini nganan dia. Lo karabo, lo. Paghi' atanya, "È dimma jhârum pettol?" Dhu bâdâ è jhâlâ, ro ghi' tanya. Kaloppaèn. Maso', maso'. Nyata, nyata. Kalangkong. Fajar, sampèyan andi' binè apa, Fajar? Sip. Dina, mulai ngèdingngaghi binè sampèyan. Mulai ta' ribet. Lalu, coba sampèyan, ta' langkong, ghi, saporana, ghi. Anu, dhâr ta' parasaan sampèyan, ghi. Coba sampèyan mon ngangghuy aslina. Bulu mata angghuy aslina, anu bulu aslina. Coba saporana, saporana. Bâgiân ghâllu, angghuy aslina, ghi, ompama, ghi. Kamma sampèyan kan ta' ribet. Ta' kobâtèr ghâgghâr. Èngghi, kan? Dhâddhi, sampèyan nang-nang ta' kobâtèr ghâgghâr. Mon anu sokona dhâs ka paghâgghâr. Pas karè saparo dâ' emma' sampèyan. Dâ' remma sè masanga. Kan èngghi, kan? Dhâddhi, mon sè asli, coba. Orèng lambâ' ghu nga' ghânèka, asli-asli, ro. Orèng lambâ' nèka apa adanya. Rèng mangkèn nèka kabânnya'an ada apanya. Ayo, aghâbây status neng WA-na jârèya la. Jadi, orang dulu itu adalah apa adanya. Rèng-orèng mangkènan ada apanya. Sehingga karena ada apanya, ada apanya, bukan apa adanya, mangkèn nèka nya'-kabânnya'an ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi, ta' akanca'a mon ta' ngasèllaghi. Arè bâgiyân sè ban-korban nèko bessar, ya. Dhâddhi ghulâ nerrangaghi nga' nèka sè dhâddhi korban pas ngoca', "Yes!" Capo', Cong, mon satèya, Cong. Allahumma shalli ala Muhammad.